Bijak. Bijak. Hah? Tagak lah, Pak. Tagak lah. Bang, Bang. Ndak. Mana ya? Tak, Honda ni. Cupak lah. Lah. Om. Payah lah, siapa dah, Bang? Mamak awak dah. Mamak awak payah dah. Payah lah. Ko bari, siko kan. Siko lai. Tol, dia buka lan, Tol. Ah, barangkek isuak ke sana. Alah buka ternak, eh. Ah, bisa barangkek lah, ya. Tababau saketek, Isau. Hah? Tababau saketek, eh. Ya, Isau ado. Nyo ka abang panganal. Kan buka lah mulai ko salah, wah. Eh, beno buka. Eh, jan lai. Laloknyo, mantap gadangnyo tu mah. Ndak ado rem deh. Ha. Abang Isan tu suko minum kopi, Bang. Sini minum kopinya dia. Mampirnya tengah malam tu. Tahu dia. Taputa upak. Sakali. Ado urang agak jinak, bapak Sasak, memang ado upayonyo pindah. Sakali tu lah, iyo lah. Iyo. Ah, iyo.